Guayna ta gaymei kalan. Guayna neihla dei. Neihla dei kalan hamh la cho. Kumna, sei thu anei ta, pastor, associate pastor kanei ta, couple tuang lam khou raclou tho twna phianloumei thei layna, asei khang swna thu, anei tei hei kumna, nangniw guay rui na, meic guayna khang nchamloumei nai di the twmei nangniw laalou ni tha. Asinsa thu laalou ni mei. Asa tu ni kummei hei, kumna, khanmei tuang nai e, kumna message ram mak ge sei thu kumna, kaphiatmei, seminar twmei hei, nowpu lam khou kumna kaphiat patmei, mi hei positive khou tei, asei kaphiat makmei tu kai kha kaphiatlou kan de, kei kha sa tu, positive sw mak khana negative pei thei kumna kaphiat tamei ni nai e, mi hei ni, nam kang peyna khou ai, Ravguangc zauzian paan khou na kei the, kumna, aram khou lamei tu, la mak khe, tiki taw e, ganvthau nunc tuang section khou, kumna, ata aram khou laalou ra e, nangniw gu sw ga sw de twmei khou tei, kumna, salouna ai ni kumna, kum ni ngayna, kummei ki thu, programmei kasiamhlou, kumna ngai ta thu sw kum tuang ni nai the, kumna taw e, kabam babai tu laa ta bammei hei, zaengnei neina thumna kei e, lakeimei ki tu kum bo, meicpui nunc tuang tingmik, meicpu nunc khat sa kazauh makmei, meicpui nunc tuang tingmik phing, meicpu nunc tuang tingmik khou meicpui nunc khat sa kazauh makmei phing. Kumlana, katow kana naimei section khat, kumna katow kana naimei lang ta section khat. Khou ruina, combine tuang ganv khou ta combine tang khap nunc ai kumna combine sw lak the kumna ni guay. Sunday hei kumna luailoupui tuang kumna Sunday nunc hei kumna combine sw lamei tuang nai the. Mi khou tei khwan nei makhai makhai kumna kaganv tei lou tuang de. Hei kumna, kumna laa twna seminar swmei hei kumna kaphian twna kaphian gayna phian tuang the ke. Arammei tuang na, ei, khwan ganv katina. Mpeyna na ni, kumna aniu laa reymei ta ni kumna pian chang makmei tuang ni nai the, kummei ki kumna sei khang swmei thu dikmei sw kani khou ta tuang the. Kumna sei ni kumna, pastor rui na ni sa dat puni e, kumna ganv khou sei aniu khwang khat thiammeina tu kei the, kumna khwang thumh khou luai khang twmei hei. Kumna ai rui na chamdaloumei point sanei nai e, kami ni katummeina kumna sa kei tu mak ge tu the, nang palak e na ni ning the, kummei tiki thu sei e kumna, meic guayna nang khatni sw khou, kumna, phulou palak e na ning the, kumna thangc tei, chamun dang ta ni, dui kummei dungclou tei ni, khui, laguanglou sa ma, sa chang mak ge tu tuang nai the, meic ru ni phui phui tha thauna ni, kumna, kamei tuang ni nai e, kumna, hei thangc tei thu, sa sam tu mak padungclouna ni, kumna, khatmei tuang ni nai the. Nai the, kummei ta thu, atuang, asei, ganvthau nunc, section laa tow kummei se ta thu, nangniw laa dam mak si nang nuh the, kapaek khat tang ni nai the ke. Alau maimei nunc, khui section bammei nunc tam phang mak ge tei thu, mi nunc guay khang tan zan tei thu tuang paper hei. Kumna. Mi hei, meic guayna taw thu kaphian kei khang nuh hei ni. Nai the, kummei ta thu, asei thu kumna, seminar ni tana meic guayna open sw ni le, nangniw ni open sw, ai ni open sw twna ni, free swna kumna, lungning khou, how khaengna dat nuh mak khe, ei kummei. I ta gay ni tuang de twmei puni kumna sa pat dou tu tuang hei. Meic guayna, tip ti ma sw le de, meic guayna free sw khou. Free sw khou kumna meic guayna kumna, neihla khou, kumna aniu lungning e kumna neihlana, aniu king khou, aniu free sw khou. Anei ni kumna, sei hei. Mi nai tuang seminar rui phut panai phut ni na ni na ni la bam nai ke tu, kumna, phut ram tam mak ge ke, kaphian cham khou tu tuang de. Anei ta thay thena, lou ka tuang ram mak ge, kummei ke kaphian cham khang twna kumna, lou tuang de, kummei zaeng khou kumna. Hei he, thay the twna, salou khang ram mak ge, tu tuang the, kumna mi hei, kumna. Aniu rui kaphian rey liang nimei number 1. Nowpu kanei, khei khat ta nzian tan tanna lungc nina re. Mi hei Bible bammei thu, kumna, hei paek khang tw ruina kumna palou e ta tu gay nimei tuang nai tuang ni. Kummei sinina thu, kaganv ta bammei ke, Bible hei tu nthukmei hei na, hei zaeng khou Bible bammei thu, kumna, tii ni tii liau ha ha e kumna, mi tei kumna, meic guayna, meicpui nunc paek thang e, arrange swlou ngam pary twna katumei na palou pu se. Matthew chapter 19 tuang 6 tei, Colossians chapter 3 verse 18 tei, 18, 19 tei, Leiku Din 5 tuang 15 tei, 2 Timothy chapter 2 verse 24 tei, 1 Corinthians chapter 13 tuang verse 7, Malachi chapter 2 verse 15, 16. Hylou ngam bam the tiki thu meic guayna mi tei pa palou e tu thu kai nimei tuang nai e. Matthew 19:6 tei palou the ti guay. Mi zaeng rui kanei tei kanei khang the, pum akhat di the. Mi zaeng rui Ravguangc rui zay kariulou kanmei tei maansei rui sw tam dat ngam lak the, sw tam dat lak ni nai e. Thuanc ku the. Palou taro Kolosi. Kolosi mei pathumh tuang, Now chiu nangniw ganv bangc khou bam o, mi hei Poubauhmei, Poubauhmei mei swna sw ni pui ti e. Ganv chiu nangniw now ta nzian o, kaniw ta bak ta kumna sw o. Thuanc ku the, baihmei khatni palou taro. Leiku Din, Leiku Din kalang 5 katha 15 ta. Leiku Din katha 15 tuang, 5 ta 15 ta. Nang now khou lungnuhmei sw o, kumna kata nzianna lungc o. Timothy 2 tuang 14 ta, 2 Timothy chapter 2 verse 24 ta. Bible sing guang ngai lou mak ni. 2 Timothy 2 tuang 24. Poubauhmei bangc thu agay nina hamh e. Kamei meic guayna ta nzian thay nina e. Khek thayna nchamlou thay nina e. Thuanc ku the. 1 Corinthians chapter 13 tuang 7 tei ni palou taro, Malachi chapter 2 tuang. 2 Corinthians 13 tuang 7. 13 tuang 9. 1 Corinthians la de. 1 Corinthians. Nzianmei rui kaguayna ta khaenglou e. Kapumna lwm e, kapumna lwm gay e, kalam kapumna khou thansaeng e. Khamliang mak khou Malachi chapter 2 tuang 15, 16. Ravguangc rui nangniw ta pum khat, bumaengh akhat na tiswlou tu hamh mak cho? Kumna kamei rui swloumei hei tabui lam khang cho? Mi hei Ravguangc tuang meic ling swmei nangniw kikta lungc pat khang e. Hei zaeng rui nangniw ganv khat na sini kanow khou swlou kanmei latding tei sw bak riu. Ringhpouc Israel Ravguangc rui sa e, now mumei ta ai karaeng e. Mi kumhmei zauzian maekmei taanv kaniw khou taanvmei ti hei ai karaeng e. Now khou lwmnuhmei sw nina de, twna dinglou kanmei latding tei sw bak dat mak khang ramh thay o. Praise the Lord. Hallelujah. Tau thu kumna, lakei puni the, kumna tau hei, pu nunc guay, nangniw now guay tei hei, nangniw now guay ta guay pui ganv khou, tabui lat salou kan to, twmei tei, pu nunc guay khou thalou ni e, tabui lat sa pat lay liang kan to, nangniw guay hei. Ha? Pu na mak guay tei. Ha? Nzian e, nzian e. Hei first to, aniu hei ni, akaipui tei ni, ai kuay rey liang khou nzian e na ai sa tuang si. Rambai, rambai, pala sa twna guay mak tuang ni. Guay mak khat sina. Guay tuang e. Nzian e, twmei khou tw rui na kumna, aniu rui na nzian e, pu nunc guay rui nzian e, tw tw nangniw, pui nunc guay na guay ngai di. Kaling sa rui khou na, akai lungc gay de. Nang ta nzian mak ga kai siang gay ta guang twmei na si. Nzian e twmei latkaeng sa ta nangniw guang tuang the. Sei couple seminar twmei kani nzian e twmei khou ta kahow ni de na. Nzianmei khou ta rui na ni. Nzian twna taw lung bam tuang na mak guayna na. Nzian e twmei khou ni. Asei e. Nzian e twmei khou. Asei e aniu rui reyliang nang pian nimei nzian tan tan nina dei tu na. Nzian guay, nzian mak guay. Nuh mak ge na si. Sa chang mak ge tu ta nzian tan dat. Nzian ta kui dat. Kumna nuh mak ge na. Now thu. Nangniw guay kani kumna nzian e tw ta nangniw guay guang tuang the. Nangniw ni, nangniw, aniu rui na nzian e twna sa twna guang tuang the. Nangniw ni nzian twna guang tuang the na. Nzian mak nga guang tuang ni, nzian na guang tuang cho sa dau. So, nui gay ru se. Laling tu sa de, seminar de sa tu ni. Nzian e na guang tuang ni kani. Nzian e na niw sa pala ta niw ni nzian e tw la tuang ni nge. Kumta nzianmei kanei e, kumna nzianmei kanei kariu tuang de na si. Nzian mak ga ta guang tuang ni nge. Ai ni kumna nganv sw bam dau ka sak ta kumna kuailou de ke nzian mak ge twna tuang ni. Nzian bammei kaguang mak ge na si. Ta ai rui nzian e ra twna nzian bam pui pui dungc bam hei na si ni. Nzian e tw twna nzian khang lak twna guang tuang de pala rui. Aniu guay ci action sw zau o. Guayna paniw zau o. Hei guay ni pa ding na e. Kanei hiu twna hiu pat tuang de na nzianmei kiu. Khanei tw za. Khatei pat mak ni nge e. Nzian dau mak ta tu lungc nuh tu mak ni nge. Lungc nuh pat dai. Kakhan nzian, kakhan nzian mak lungc nuh dai. Asalan mak o. Lungc nuh mak ge na sini nzianmei ta kaneimei nzian nina de. Mi ram nzian ta nowpu ram nzian tina nuh mak ge ti tuang the. Aniu sei couple seminar bammei Khrista tuang ram nzian. Khrista tuang ram nzian, unlimited love. Aniu ram nzian kiu. Nzianmei kanei khou tei, nowpu kanei khou tei Khrista tuang ram nzian e haplou ni de tu tuang the. Kummei tu tu ni, nang ganv tuang suanmei ta ni. Khrista tuang ram nzian nai kani tu, nang ram nzian tu limit nai pun de. Asei nang ram nzian tu limit nai pun de de. Nang ganv ram nzian ni limit nai pun da, tum ram nzian ni limit nai pun ni da. Tiki Khrista tuang ram nzian tu limit mei kani sini. Mi tu rui na hap rap tu tu tu. Nang ni kumna nang panty nai sang, nzian tuang ngam puni tu tuang the. Kumna kani tu Khrista tuang ram nzian mei kani tu ni nang daw e. Aniu now guay hei. Aniu kai guay khou thalou zau khou. Twna daw tuang, twna ka han ni e. Taw tu sini zau tu. Mapa taw tariu ni. Plastic hei dan hei nui. Gari dam khatna sini. Kaniw phay bo ram gay gay bammei tei, ngana pun taw gay rou khou, latai kum kai ta dam ni. Gari dam khatna sini. Gari dam khe. Kummei tu tu mi ram kiu, nang kiu. Nzian e twmei kiu how gaymei ram nzian sw tei tu, howsi ta rou khou nzian taanv dat puni sini. Howsi ta rou khou nzian taanv dat puni. Kum twna Paulo pou ram, now suan pa ganv tu Paulo pou how khou tu kaphay pau, kamik tia se taanv dat na kani tu ding e nui. Ais, chap chap ram than tei ngai ding e na. Kaphay pau, kamik tia se taanv dat na kani, ai kani latling tu sa ding e, tau ka nai minister khou tu sa dam khou nui. Hei kiu, chum pala ding e na, rap khat khou tu lungc kai pa ganv khou ni kumna. San khou rui patmei tei kumna, azu ni kumna, katan pau puni nai de, kamik tiat kamei ni nai de, lungc kai pa ganv khou. Kumna sini na thu, katan pau, kamik tiat sini kumna. Hei hei, si tina, taanv dat nuh de twmei tuang tu hylou mak khe na si, Bible rui hylou mak khe na. Hylou mak khe kummei zaeng khou rui, nang san di the, nang rui kaulou kummei tei. Pu nunc guay tei, kaulou kummei tei. Apanty nai sai kani tei twna nang kum la ni de na sini. Tha mani a. Ai tu, cha mak tu tu, kap tai kani tei tu bammei tu tu nuh mak ge na sini. Nang rui na swlou kummei tu na rian tu sw bak tu nuh mak khe tu nui. Aram khou sw bak kummei na kai di ta wa. Kaguay kai ngan di. Ai police kumna ai kan sa khou than ra ra zau nui. Couple seminar la ni thu ni. Kum de kai ngan di tam mak nga. Sai tau na sini tam kai hak kan dui. Hei kiu ni, hei kum bammei kiu kumna, arammei kakhun guay ka kumna, now tammei ganv tammei ka kumna, patikna lou mak khou tu. Nuh mak ge tu tuang, nuh mak ge de. Example sa e. Nzianmei twmei hei, nzianmei kanei ta thu, nzianmei khou tei ramh kaguayna akhaenglou e, ramh kaguayna phungclou e tw nu. Nang rui na ni nang now tuang suanmei azuhna bam sini, Khrista tuang ramzian nai ta kum kuanglouna, kuanglouna, kuanglouna kum bamlou pu ganv khou nang nzian ngam kani tuang nai tuang. Nang ganv tuang ram suan ki kumna nai bam sini kumna, nang ganv tuang ram suan kani kuanglouna, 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 kuanglouna bam pu ganv khou kumna taanv mak nga kumna lungc ngam kei puni tuang si. Ke Khrista tuang ramzian ni nang khou mak rap tu tu ni nang nai nzian tip tip the tu bammei kanu lang ni tuang nai tuang. Taw e, English mei kai tuang pri khat nai, kanei hei, kanei twn khou tina bam tuang. Colgate, hu thaymei tuang Colgate, kabet pi zaeng khou rui na, now ntam ni tu nu. Hei kiu, kanow rui na thu, Colgate tei kalei thangc na kabet ku ra khou tu hei tu na sini. Kabet ku ra khou tu. Kaganv khou tu pat pat tiki de tu ni. Hei sini. Hei kanei ka hei. Kabet kau rou kanow rui sam kani kum kabet ting diau tei na lui sin ku khou tu tuang sini. Kaganv khou rui kum khou kumna, nang kumna, niyom niti Chanel ta kumna sw bam mak ge kumna, hei Colgate zaeng khou rui ti sa bam khou mak ge. Tu rap se, pat pat tiki de. Kabet khou lu dat diau. Kanow rui kumna, thow ra hei, kabet khou lu tu, arui, ta. Hui kabang, katuan na kumna kabet ku khou na ai sani sama. Sa, kumna niyom thei lana sw bam kha, kum khou na rui, pat pat tiki de. Khou rui khou rui agay na ni. Agay na now ntam kani tu de. Hei a, katuan, katuan khou tina zay khiammei ta tuan tam puni dui de, tam puni dui. Hei a, hei Colgate zaeng khou rui agay bam khou mak ni e. Maramei pari ra bam tei ne, aniu khou ni nai tei ne hei a. Colgate na ram mak ge ra bai baimei khou sw ni. Kasa ke, kaganv twn khou tina, kumna lung ni de, samei la sw ni tu de, ai sa pat kan the de, sw ni tu tu bammei kumna kaganv twn khou tina, kumna sw bammei ni nai si kasa kakhun rui na, kasa rui na, kanow twn khou tina, kumna sw bammei ni nai si ni. Mi hei, mi Jakob kanang 3 tuang 17 khou tei nai na, katwn khou tei tat makmei tu nui, tingkauh na kaimei tuang ningting khou tu katwn khou tat makmei tu nui. Katwn khou tei tat khiammei ta tu mi kumna, nang nzianmei tei ravmei kai puni de, atwn khou na tat ni tu the ni. Atwn khou na tat ni tu, tu nzianmei tei ravmei kai puni. Hei zaeng khou rui na, asei thu, nang now rui na kumna ranvmei hei ta tu tu gay the, twna kumna nang niam kailou khang nai e. Nang ganv rui na kumna ranvmei hei ta tu, kumna, aniu now guay khou ni kumna niam kailou khang nai tuang e. Kumna ki katwn, katwn khou tei kumna zay khiammei ta tu, nzianmei tu riang tei, puk kai puni tu tuang e. Hei zaeng khou rui na, Poubauhmei pang thu, agay lang ni na rey tu e. Lay katina zaeng khou rui sina kumna agay bammei pey na nai nui. Agay bammei pey na nai, agay pi zaeng khou rui na ntam bam tuang thu. Agay mak ge tu tu, ntam ni tu ram mak ge. Kai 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 khou, home crusade guang a. Nang kai, Ravguangc rui tin e, agay tina. Tu tiki, kanow khou rui sa e. Agay, agay mak ge, agi bam tei ni, tei na. Policy ha ni. Daw si ha tei na. Agi bam tei ni, tei. Agay, agimei tu ding ha, kanei ding ha, tu tei ni, agi bam tei ni, tei na. Lat tu agi tat, sa ni se, agi, agi bammei ta tu, zaeng na kau tu kumna suang ku puni dui. Agi saeng saeng la puni. Agi saeng saeng la kumna agay pat puni de, agay hei ta tu phak puni di the. Phak puni di the. Ramchandaimei kai tu kumna sa ding e. Ramchandaimei kai pari khat tu nai, nowpu kanei tuang pari khat. Kaganv kalung pu ram. Kakiru ni, pau ni twna tiki ni. Palai, nang rui ata pailou tei nang tuang sinbai sw dat ngam tuang mak khe tu twna, acha cha cha tu bammei na ni. Hei kani kahak pala ding na. Ntu bu guay rui kou kumna tuang sini, kumna tuang. Bai khang, kaphi khang tuang ganv guay ni sa tuang thu rap ke de, lat kanem ni, lat habit tuang nai na. Kaphi u ni, twmei kummei, kaphi chang khang tu sa tuang rap de niw ta. Kaphi u ni, twna kum niw ni kaphi o. Hei kani na hung nu maning na ni. Takhat kai, takhat kai pari nai nui. Nang kai akai twna, nang now ta kage twna cho tiki, o, sw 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 twna ni hei. Ai kaphi chan khou tu sa tuang rammei kaphi o ni tw kamei rui kaphi o, tw khou tu kak ta nuh khana kaphi ta le tw. Sa bammei kani sa ma, daw dammei kani sa ma, kaneimei sa mak khana si. Nang now ta kaphi o ni tw bam khou tu nuh mak khana. Seminar khat khou, nam khat khou, seminar la tiki kamei rui. Hei kiu. Ai, babam khou rui riap o, twna sa ding cho kum zaeng khou rui, anow ta riap twna tu na. Iya, now ta riap o twmei tuang bam hilou mak ke, tw tu ke, oi. Hilou bam e ding e. Ai tu tu, alau nunc de dui. Thow nang now tu na pha phiat ni de. Pui mei pha phiat na guangmei ta thow riap bam ta thow nunc ni na tu twna ni. Hei dau nunc kena sini. Pu nunc guay kani ta la la, kamei peyna nai tu sini. Riap o tu de twna. Meipui nunc pha phian kakai khou, twna swn ding na guang tuang e, riap tu bam ta nuh dan tuang khe. Pak ta kani ni hei riap e ta tu ni. Kage kai zai, kage kai nian ta kani. Ei kummei nai tu sini, ei zaeng khou rui na kumna, aniu guay de, asei ai. Tabui tu ku sini, matter achuna bam sini. Phak ta nuh mak khe, ntam ta nuh mak khe tu tuang nui, kanei ta kanei ham tei, kana di tei, tu nui sini. Kummei tu tu tabui swna, ntam ta bam tu swna. Bam rui nuh mak khe na sini, nuh mak khe na, nuh mak khe na. Kakhat pu e, nam khat khou seminar la khou bam, counselling la bam e. Za, nang thu seminar khou sa na sa bam ni the. Ai mei, akai pui ni. Khan sw. Tam na nuh mak khe na nang tu sa ma thu. Kadang dang ta mu kau ni, kau ni mak khe na. Guang ka bam ni. Guay nang thayna thayna kau tu ning e, nang rammei lou khou ning e tu. Thay de. Kau lou de kalai ta pu e na. Khaeng mak tuang de tu tina ni. Khaeng mak tuang de. Kalumlou tan ta mak tiu tu tina ni. Kalum mak ni de ka silou, silou na. Ei kum, kummei se, ariu e na, kummei ni, kummei ariu e na sini. Kummei ke kamei ta, nang akhaeng na tuang ni hei de. Kaulou rimei nang lu, nang na zu tu, ana pung de tu na. Nang na pung mak ke palei, kum tu zau na kai, siran ran ni a de, siran ran ni tu ram ni. Kumna mei na nang nai tu tu tam na nung mak ke, kalum bam na tuang ni hei. Huayney bam tu fasting na nang laalou tha. Laalou kanei kathumh na laa tei kalai mak si. Hei zung na nung mei kalai. Kalai mak san la tei tu tu. Kasei tu, ai riu ta na. Ai than na tei kani kalai de hei tu na. Fasting kanei na tei kalai, kalai tu ta tu ta tu ta. Kum kanei tuang dei tu tu. Akhaeng mak mei tuang dei tu tu hei. Akhaeng mak ni ngai ni ho. Cha malak ta bini tu rap si. Cha malak ta dat si lui di tu rap si ni. Kum rui ding ke ta bam gay ma, ramei ma nuan cha si. Tam kamei kai gan mak tu nu. Meic khat pui tu. Kaganv khou rui na. Ta ta. Kuak ta kani kuak. Katuang puan guay ke lou pat ra mak. Katuang puan guay ke phungc ra mak. Ta pat ra tiki, kaganv khou ta chang puni puni tiki ta, kakham pat na khat ta ni, ta na mak ta. Kiu ra salou ta ni. Ta ra sa pat ke kiu, kiu ra ni kum la sa pat nung ke na chu. Kumna cho, kumna. Ta kiu na tu bam tu ta. Ta tau tu la kiu ko nung ke na ya. Ta chang ta ra kani kham. Ta mun dang pa kha ra kiu bam. Hei tu nung mak ge se. Hei tu nung mak ge zang khou rui, kummei la ren tam plat twmei tu kat cha sa nung ge tu. Tabui tu si sing bammei na. Nang ganv rui si sing bammei na, nang huayney, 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 nai ni de. Nang ganv tuang suanmei tu ra, nang kumna huayneylou tu ning mak ke ra, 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 bammei tu ni, nung mak tuang sini, nung mak tuang sini. Kalum ma, kalum ma, kalum ma, huayney, huayney bammei tu ta. Kalai kamei kai nganv nai de. Asei ma gay dat ding the, gay dat ki sarin param gay dat ding twna mpeyna nai. Hei zaeng khou rui na ni kumna mpeyna kalam mpeyna nai he kiu thu kumna taw hei ntamna nuh mak khe. Tabui tabui puni, nang nei kariulou kamei tei. Kasa rui sa e, ra, ai tu now swan tu ra mak e. Anei rana zat pat tuang de, kum thena kumna. Hei sa mak tu ntamna nuh pung de ni tu e nu. Hei kum, kumna nang nei kariu tang ni, nang nei nduang, nduang mak nduang hei. Nduang tu tu kumna ntam tu bam ni na. Nang nei pum khatna de tike, tu tana ni. Kum dai tu tana ni. Zat paklou tuang ntam nuh pung de na da tu na. Hei kumna na zu ha, padeih pung hu tha tu tu ni. Hei kumna mak, hei na sini, kariu kan e tu tu kariu kan the. Tau kha, aniu tuang confirm marriage sw da, nang nei confirm marriage sw da, sw da mak, sw da tang tha tu na. Sw da tang e tu tu mi tei, Ravguangc zanc khou rui sakhi sw tuang hei na sini. Hei zaeng khou rui ntamna nuh mak khe, Bible rui nuh mak khe. Nang ganv kasi sing bammei na, nang now kasi sing bammei na ntamna nuh mak khe twmei the. Hei zaeng khou rui huayneyloumei ram mak ntam nuhmei tuang, ntam nuh de twmei tuang, nuhloumei tuang khat swmei ke de. Hei zaeng khou rui kumna aniu guay hei Ravguangc tuang latkaeng lungc khou ta aniu guay sa e, khat khat ta nzian tat tat ni na de. Taw e kumna, mi tuang lang guay puni he. Taw salou, taw ai sa pat rui ta meic guayna kaulou pu. Gaymei guay kau rui puni. Nangniw now ta, twmei ganv khou, si khou ni gay khou ni nzian tan tan ni thena kau khou de. Kau mana ta ho seminar di na ni. Nangniw now ta. Aniu now guay sw khang kau ran mak khou da. Nangniw now ta, si khou ni gay khou ni nzian tan tan ni the. Nai ta kau sin kaulou di na thungc ku hei. Hei ai, lau mak guay ni. Hei kau ni ke niw now ta sa, khat ta zau e de. Zau ta ra. Ka de ka thungc ku ha ke. Kumna, taw ai. Dumei guay rui sa dat puni. Kumna, nangniw ganv ta, twmei ganv khou. Kumna, si khou ni, gay khou ni, nzian tan tan na lungc bam kani the tu khang de. Lungc bam kani hei tu ni he, mi ho. Mi ho lungc tu ni ke. Nu the ni, si khou ni, gay khou ni, nzianna lungc bam kani hei tu khang sa de. Nangniw ganv ta. Kasa sam kai kani cho. Si khou ni, gay khou ni, nzianna lungc bam kani the tu o tu tiki. Si khou ni, gay khou ni. Nzian kani hei ta lou tai na, tu na. Sa ta khou. Si khou ni, gay khou ni, nzianna lungc bam kani the. De, kaeng ta. Nangniw ganv ta. Hallelujah. Ai, ai, sa la ni ha tu ha kai. Kummei ai sa, kumna singna la khou rui close sw khou, kummei ni close sw khou, kummei mpeyna nai tuang e de. Hei zaeng khou rui na ni kumna mpeyna thungc ku e, kumna sei tho. Agay bammei ni, agay bammei hei. Ganv khat rui na lungpuang ta e, tu tei ganv khat rui na kumna, ganv khat rui akhanglou rui khou tei. Rai tu claim sw nuh mak ge. Nowpu kanei tu ni. Nowpu kanei kiu, twmei ganv khou pum khatna di thena kiu de. Nowpu kanei kiu. Pum khatna kiu, aniu pum kaniw rana bai bam ni bai bam ma. Kakhou pu tei bai ni bai ma, bai bam mak ge ni sini. Kumna, hei zaeng khou rui na aniu guay hei. Nzianna lungc ni tuang the, nzianmei khou tei kuaklou ni ni the, kuakloumei khou tei, kumna, Ravguangc tuang ramzian nai rap twmei ganv khou, kumna, nzianmei khou tei, Khrista tuang ramzian nai rap twmei ganv khou, kumna, aniu ramzian hei, panty nai san zaeng ngam puni the. Hei zaeng khou, mi khou tei, nowpu kanei kariu kummei hei ntam mak ge, twmei. Kaganv rau pu zaeng khou rui ni pastor khou nai dat pula kanu kai ta. Lung kai de. Kumpani tuang nai ram mak, lung kai de ne sini. Guayna, siau kai tu tu kumna siau tham tiak tiak tu tuang ni ni. Kummei tuang nai ni tu rau khou rui ni, kummei tuang nai na the. Kummei zaeng khou rui kumna, aniu guay hei. Kaneimei khou, kaneimei khou sa kei da khou. Kaneimei khou point kanei. Nowpu kanei lay kaphian cham tan tan nina re. Nowpu kanei lay kaphian cham tan tan nina re. Mi khou Ephesians chapter 4 verse 29. Leikudin kalang suina padeih kathak charuk, reymei Timothy kalang charuk kathak aruh. Rome chapter 13 verse 8. Leikudin 4:23. Hei ta, meic guayna ding thang sa mak kumna mathang mathang pat kare patlou nuh mani ni se. Kaganv swma lou mak khang. Ephesi padeih tuang, suina chakiu. Nangniw muang khou rui sw kasi nimei lat sa pat riu. Tiki kuloumei nunc khang suaihiam sw nimei, kaniw ta asiap thau, kasiamhlou nimei, siap thaulou nimei, kage naimei lat tei sa o. Thungc ku tei, Leikudin 24:6. Leikudin 24:6. Khat pat re rai pa. 24:6. Rih adau ni thei, kaphian chui khang kage nai e, lat nchuina lamei paan guay rih ngammei tuang e. Thungc ku the, thungc ku the. First Timothy chapter 6 and verse 10 ta. First Timothy chapter 6 verse 10. Kalam thu syan agamei hei simei guay tuang bambi e. Syan kahaw khou rui, meic gaanvsaekc thu lwmmei khou rui tapat lana, lungh ryanramei rui kaniw lungthu sauhpiu kum bam gay e. Rome chapter 13 tuang 8. Nangniw kakhat ta nzian nimei pou na hamh, ganv khatna khou sini pou khum riu. Kalam thu meic kai ta nzian timei tei riakdanv ti the. Thungc ku the, Leikudin chapter 4, verse 23, last. Nang lung khou kakhan bammei tei simei ni, gaymei ni kakhan chui o. Hei tei rui nang panty kasiamhmei tuang e. Thungc ku the, thungc ku the, Bible palou tuang e, ni guay tei thungc ku the. Kumna, lat kaphian cham tan tan nina re nowpu kanei tei. Thiammei tuang lat puni, daihmei tuang lat puni, kaphian cham tan tan kanei tuang sini. Aniu guay hei, alau nunc tuang school punimei lam puni kaphian tho ni, ge naimei ta seikum tan tan tha tan nimei ni kaphian khou ke, lat kaphian cham makmei nowpu ni mpeyna nai na. Kaning kaning na sw bammei nowpu mpeyna nai na. Kaganv rui na, ai nuh khang sw ta luai the. Kanow tuang opinion khatna sw ta makmei ni nai na. Nganv guay ta laa bam ma sw nuh di ta, ntumei lat laa bam ma ka tw ram ni, aniu tuang nature hei. Kummei tuang nai na si. Ai rui na kumna nuh khang sw ta luai di ke tw ram ni. Mi hei. Kummei tuang ni nai e, kasa kai kakhun tu ni. Kasa kai kakhun tu kumna, kaganv, kaganv na tu rui na kumna, ningmei ta layna kumna, takeina bammei, lat khatna sw kaphian makmei, kanow tuang opinion khatna sw laa laa makmei. Ai de, ai kumna nuh khang sw ta luai the tw ram ni. Kumna kamei ningmei ki kumna swna lung bammei kaikhunc ni nai e. Mi tei ni nuh mak ge tw tuang the. Nuh mak ge. Mi tuang seminar khou nowpu kanei hei pum khatna di the. Kumna tei tu lat ni, nthiam pala ni, dai pala ni, kumna kaphian tan tan nai tuang the. Nang now tuang opinion ni laa ni khang nai tuang the. Nang gaanv tuang opinion ni laa khang nai tuang the. Kummei tiki opinion laa mak nga, kara karana kaning sw khou rui na, Tamenglong tuang khou kaikhunc pak bammei mpeyna nai e. Arammei kaikhunc khou na ram mak ge. Aniu thu rav kalum ta twna thaymei tuang nai tu sw. Thaymei tuang nai tu. Kaikhunc kaikhunc ni khou tiki, kamei hei marup talimei kiu, kaganv khat sa thaymei tuang sw. Kaganv khat sa thaymei tuang. Kaganv tuang absent khou sw tuang sw. Kaganv tuang opinion khat sa laa mak tuang. Kumna ganv khou mi tuang marup tei thei rap mei ganv khou ni sarinmei tuang lat pat thena. Ai thay mak ge. Ai thay mak ge, akhou ni samei tuang ram mak ge, kamei marup tali ni the twna samei tuang khat sa mak ge twna ni. Heikumna, agayna, nang tam kan thena. Lat kaphian mak khou rui na sini. Kanei nsammei ta tu, kaphian ni ta tu. Anei, marup tali zau khou ni cho, kum zau khou ni cho twmei ganv khou. Gay the kummei ta tu, mi lang ta tu, kum sw khou ngam lung tu sw ni de, ram the de, twmei ta sw ta tu, kaphianlou ta tu gay ni tu. Kaphian mak khana ni. Suai rap twmei ganv khou. Kanow tuang pou king lan nang karam ta ni, ai thay mak ge tw ra tuang se. Atuang absent sw tuang na ai thay mak ge. Hei lay kapian mak khou rui na si. Lay kapian mak khou rui a. Hei zaeng khou rui na, simei tuang ni, sindui tuang lam ni kaphian ni na the. Nowna tuang lam ni kaphian ni the. Kumna ram kaguayna tei, kumna alau nunc ta kasiam thau nimei tuang lam ni, kumna kaphian ni the. Tukum khou tu, kaisam sw nimei lam ni kaphian ni the. Latdai kani kaphian ni the, lan thiammei kani kaphian ni the. Nowpu kanei pi zaeng khou rui na. Hei a kaphian mak nga kumna lungmei tu thu, zaeng khat thu ni. Lay kaphian tan tan mak ge tu the. Zaeng khat thu suaimei nai puni. Maansei na na khou guang takmei peyna nai tuang the. Hei zaeng khou rui na, nang lay kaphian mak ge tu thu, ganv khat le khat transparency nai mak ge tu thu, nuh mak khe de, nuh mak khe de. Hei zaeng khou rui na, ai ni tat puni the, twmei ta atuang journey kaguay hei, akaipui khou kumna salou ngam puni. Kamei ni thay puni the sini. Kumna, ai kum puni hei tei, anei kum lu khou ni twmei tei kumna kaphian rey lana kumna tai guay tai pat tuang de. Tiki, lat tei kana si kumna kaphian rey ta tu. Kumna, kasa kai khun tu kanow na rui na kumna, swna na kumna lung bammei peyna nai tu sini. Lay khat sa kaphian mak kumna sw bammei. Kummei ta tu, aniu tu Christian kaikhunc, bumaengh padikmei kaikhunc tu khat sa sw nuh tuang e, sw nuh tuang e. Nang ning ni, nang rui sw bam tuang de, thau puni he. Kumna, nang rana sw bam tuang de, ai khat sa thay mak ge twmei thau ra puni. Kummei zaeng khou rui na, lan thiammei lan ni the, daihpui lan ni the, nang nai, kumna kaphian tan tan nai tuang sini, kaphian tan tan nai tuang. Hei zaeng khou rui, lay kaphian mak ge tu thu, mi khou tei, ri adaw ni tei, kaphian sui khat kage nai e, lan thuina lan pay khou rui na, ri ngammei tuang e, twna sa na sini. Aniu lungning khou, nang lung khou, simei ni, gaymei ni, kakhan sui thu, kaphian sui khat nai tuang the, lay khan sui sui khat nai tuang the. Aniu tuang lungning tei, kaphian sui khat nai tuang the. Mi kiu paan tuang lulung khou ni kaphian thu, takum khou tu twmei ta kaphian ni de. Khou rui na, bumaengh tuang lulung khou ni kaphian ni de aniu hei. Kaphian zay mak khe aniu guay hei. Akai kakhun hei takumna ra ram kalum kalum, kalum khou tu, tabui sw khou tu, tabui thiak khou Bible pou khou tu, tabui kummei thiak khou akai family worship la khou tu, tabui ram ti ti bam bo, akai tuang tai hei. Tabui thiak khou akai ti bam bo, akai ram, akai ravkai kumei khou tabui thiak khou ku bam bo, bumaengh tuang luan khou tu kum bam bo, twmei ta aniu ni kaphian ni tuang nai tuang sini, kaphian ni tuang nai tuang. Hei kummei tei tu kamei ta pun the. Physically, spiritually ni guay kumna kaphian bam nai tuang sini. Kaphian mak ge tu kumna, kasa tu, aniu guay, guay mbaanv lam tuang thu kaphian mak puni nu e ke, bumaengh panty khou gay thau khang thu, kakai kakai kakhun hei, kaphianmei hei rav bam khang e tw ning e. Atuang observation khou tei, kasa kakhun tu kaphian bam khou lak e. Ei, sw puni lwmsi gay hak e, ning bam nu e ke ni. Kaphian khou lak e nui. Zau pat ta kanui rui mak e tw ni sini. Nai kaphianmei lwn khou si si. Ei ni, ei kum bammei tu tu gay ta ni tu ram mak khe. Hei zaeng khou rui na ni kumna aniu guay hei lay kaphian mak ge tu tu, guay tu ram mak khe. Ai thay di, tu kan ni tu tu, mi ram thay khou ta suai puni de. Kaikhunc khou gaymei, simei, kungmei patmei khou tei, aniu akumhna lungc nina cho twmei tei, kalam masaek tei abiak thangc, laumei bam khwan sini, salou ni e, meic guay nang king chamlou kho, heikumna kage naimei tuang discussion ta ni, swnu de, question ni swlou kho twmei hei, salou nimei tuang lat bam nai the. Reymei khou, Rommei 12 khou, hyloumei tei palou ni e, Rommei 12 tuang 18. Romans 12:18 tei palou ni e. Nangniw biak thaengc rui nuhmei kam, meic guayna chuzaenghna lung khang sw o, karam o. Nangniw biak thaengc ruina, nang biak thaengc ruina, nuhmei kam, meic guayna chuzaenghna lung khang karam o twmei hei Ravguangc tuang lat the. Mi hei aniu pi khou, aniu tuang lungning khou hei tisw tan tan bam khang kage naimei lat bam khat twna ai laalou e. Kumna meic guayna khang mi tuang lat tei hylou tuang thena aniu meic guayna khang e twmei ni laalou kho twmei hei salou ni e. Kolosimei 3 tuang 18 khou ruina nsuina khanganv tei palou ni e. Now thiu, nangniw gaanv bangc khou bam o, mi hei Poubauhmei mei swna sw nipui zi e. 19, gaanv thiu nangniw now ta nzian o, kaniw ta bang ta kumcna sw rio. Alau thiu ramh lam katana khou nangniw puipu lat piu o, mi hei Ravguangc rui kahawmei e. Pu thiu, nangniw nac nunc ta tii lungpuam rio, kaniw lung tangkhin pu ram e. Khat nkhamhmei Bible bam palou ni e, mi kiu thu, thau reymei Genesis 2 tuang 24 ni mei guayna palou khou, ningtowna bam khang, aniu kaluai kaluaina thayna, aniu tuang panty kasiamna bam khang tei palou ni e, 2 tuang 24 khou hyloumei tei meic guayna khang palou ni e. Heikum tina, nganvmei rui kapui kapu ta galouna, kanow le kariuna kanei akhatna sw the. Genesis 2:24, Bible kabam kathumh hei palou kan the. Mi hei aniu meic guayna khang hylou pi tuang e, thayna lungcdiu khang mi tuang lat bam hei hylou pi tuang e twmei hei kumna salou ni the. Aniu kaikhunc twmei hei mbuamlay kaikhunc nai, mbuamlay kaikhunc khou ruina, kanow kaganv kana na khang lungmei tuang kaikhunc ta sa the. Heikumna nkauh kaikhunc twmei nai, nkauh kaikhunc twna, kapui kapu kanow kaganv kana, akhatni kapouc kanei, kasana nunc, katanpui, kumna kaning, kumna meic gayna lungmei tuang kaikhunc ti hei nkauh kaikhunc twmei sa the. Mbuamlay tuang kaikhunc rui function swmei tuang thiak baihmei e. Akhatni nkauh kaikhunc khou lungmei tuang thiak hei baihmei puni e. Kapouc kanei ni adjust sw khang kage nai puni. Heikumna kathunc kamau kana nunc katow nunc ni adjustment sw khang kage naimei tuang lulung khou nkauh kaikhunc khou tu pat the twmei hei nai the. Mbuamlay kaikhunc tuang thiak ta lungc ram ni de twna lungc e tu thei, mi khou tei chana ni tuang khe. Nkauh kaikhunc tuang thiak khou tei, mbuamlay kaikhunc ruina kumna lungc ram ni de tw ni guang tang ni tuang khe. Problem bam puni twna katuang e. Heikummei tu thu aniu mi khou hei kummei tuang thiak swna lungc nina twmei hei Bible khou nthanna hylou the. Mbuamlay kaikhunc, akhatni nkauh kaikhunc bam nuh the. Bible rui samei kumna mi hei Ravguangc tuang lat the. New Testament khatni salou tuang si. Mi kiu thu, nowkau mimei tuang ganv khou tei kapui kapu ta patlou lana, galou du lana, kanow le mian lana khatna swna lungc the twmei Bible tuang lat na. Mi khou hei meic ganv sa nunc laliakmei nai e, lazihmei nai e, na sa ni aliakmei nai, kapouc kapei kapui kapu ni aliakmei nai tu si. Hei tu thu nang tuang problem ni na ni, atuang problem ni the, atuang immaturity, nang tuang immaturity, nang ai kakhan bung tang ngam makmei tuang, khatni mi tuang pibam khou tei lungc ngam makmei tuang, sa makmei tuang lulung nai ti kazaeng rui na, mi tuang wakhan thu pat tuang de. Kummei kiu thu Bible khou nthanna sana bammei hei, meic phamei khat rui na kanow kau ni tu tha. Meic phamei rui now kau ni the, mi kan the. Heikumna ni thu kapui kapu ta patlou tu lana, kapui kapu rui na mpaan pat lana, kanow le diang gu lana, na gu lana, pum akhatna swna lungc the twna sa e. Heikumna lungc khang the. Mi tw rui na kapui kapu ta galou du the tw khou ram mak ge, galou du khou ram mak ge, nzian tang ram mak ge, nzian thaek ram mak ge, kadanlou mak nga lungcna khou ram gay kum thu, nzian hei, nzian hei, nzian bu na lungc khang, mi tuang formula hei Bible khou hylou tuang e twmei hei ala aniu session 1 khou ni laumaimei tuang session tu asa zilou kan the. Mi khou hei aniu meic guayna, meic mapung phamei khat sw lana, gansw ganthau puipu ni meic mapung phamei the, pounei mapung phamei di the, akhatni nowkaumei pupui ni mapung phamei pupui khat sw ni de tei. Kapui kapu khou rui na mpaan pat lana, kanow le diang ranna akhatna swna lungc nina the twmei hei nai e. Mi hei aniu kaikhunc khat swna lungc khou hei thay khang the. Puipu khou rui na advice nkhaloumei laa nuh de. Puipu ni advice nkhaloumei kage naimei tina bam khang de panty sansaeng. Kummei tiki thu, puipu ruina, makuatmei tuang, ngana hekmei tuang style khou tei, mi khou tei thu bam thak nina he tuang se. Ngana hekna ta, gian ta makmei khat ta, treatment swmei tuang thiak ta kapui kapu sw thak nina he tuang se. Sw thak ni he sa. Na khat rui now kiam na mimei ganv khou kapui kapu mikdui keymei na ge na. As ta thu na hei, meic pha ding thini, ta kani ding thini, kaikhunc khat sini lungc kani ding thini twna kamikdui keymei puipu mpeyna nai, na ni kumna mikdui keymei de. Kum bam khwan sini, mi thei anei ruina, kalou ti tui tha, mi tuang process tei takuna, okay, kum ni tei ta kadi ram lung tu kum ni the twna lou kan ti tui thei, kamei tei, meic phamei khat sini lungc ngam puni the kandih khou. Heikumna, kapui kapu kapouc kanei swmei tei ni, meic pha ranvmei tuang panty khou ta mathang mathang swna, katha katha lungckumei tuang luan ta kamei ni, ganvsw ganvthau khang khwan sini, meic pha ranvmei tuang panty khou ta lungc puni, twmei thu aniu kakhan nuh puni, question sw nuhmei tuang lat bam sini hei guay de. Kalam ki thu, aniu mei guay thayna bam de. Tingkum ruina anei ta tiningting mak ge. Tingkum gay hei, tingkum gay anei ta tina ganv thaylou e na. Tina ganv thaylou e tu tuang e. Heikummei tu sa anei tingkum gay kumei khou tei, ruina kaguayna tuang ningting e twmei ram mak ge. Ningting ni nai the, experience nai the, kummei ki thu, kaguayna, meic guayna khou ruina ningting thu guang mak ge. Heikum thena, ganvthau tuang suan ni nai, alau tuang suan ni nai. Heikum thena, sei nei nowkau ni tu tha, ganv nunc kadai swna, ai ni ta nowkaumei khat di the twmei tuang lulung khou ta, meic phamei khat di the twmei tuang lulung khou ta sa suan khang, taanv taanv khang, kakhan khang kage nai the. Alau na tuang mentality tei nai tat tana lungc dat nuh mak khe twmei hei nai tu tuang e da. Hei pu nunc nuh puni cho. Lau makmei nowkaumei nunc guayna ni, aniu ni nuh pun dai. Ganvthau tingkum ringu sini, rigdai sini, alau na khe sw ni thu nuh nuh mak tuang ni. Now ni de tu bammei thu, ta lan the, sai the. Sai hak tuang ni. Makuatmei tuang parenting tuang style khou ta, na makuatmei tuang style khou ta, thiak khou tei suai the. Parenting khou ni kararak ai dinc de re seminar khou. Heikummei tu thu anei na makuatmei tuang style khou ta, na ti hei independent karana decision lang thaymei, lou ngammei karana kaphay kanei khou ding ngammei mei, di swlou ge nai tuang si decision lang thaymei. Nang bampu, bam makpu, laa thaymei mei ti swloumei hei, kapui kapu, kapouc kapei tuang thau e, hei tuang relationship sa tuang. Mi tei nai khang the twmei hei, heikumna salou ni the. Heikumna sei aniu kaikhunc dai khou lungmei, mei khat swmei tuang ganv khou hei Bible sa kan kumna, tabui bui pu sini, nang biat thangc rui thu, nchuzaeng khang karam tan tan hei tu tuang si. Hei nuh dei. Kathunc kamei rui ni nchuzaeng khang karam ni the, nang biat thangc rui sa tini se, kabiat thangc rui karam ni sa mak ge, Bible samei ni. Nang biat thangc rui na karam mo, nuhmei kam sw ni tu tuang kummei tu thu, kana nunc biat thangc rui na, tabui bui pu sini, nchuzaeng khang lung khang karam khang the. Kathunc kamei nunc tei ni, abiat thangc rui, tabui bui akai kakhun nchuzaeng khang lung khang karam ni the. Kanow rui ni karam ni, akai kakhun nchuzaeng, kaganv rui ni, kanac rui ni karam ni the. Kummei thu, nchuzaeng khang karam khang lungmei tuang khou hei, ai rui sw ni ding the twmei hei, Bible rui na, heikumna ning o, heikumna lung o twmei hei nai. Kamei rui sw ni de twmei zat ramei ni. Kamei rui nchuzaeng lung ni na, karam ni di na, ganvthaumei di ki kamei, tingkum ni gay di ki, behap tauhmei pupui rui na, apui pu rui kapouc kapei rui na, nchuzaeng khang karam khang sw mak nga, alau namei tingkum rigdai namei ta, tamlu namei ta, ringu namei ta, kamei rui na karam ni twna bammei kum ni na. Ni hei si, hei kanei bam ni si. Kha kha volleyball le phay bam ni tuang. Hei ta nuh mak ge tu tuang e, Bible samei thu. Kapouc kapei rui kum nuh mak ge, kum lang nina de. Alau makmei nunc rui ni, now ganv nunc kathunc kamei ni kum nuh mak ge. Ai rui na sw ni hei tu tuang e si. Nang khou na hei tu tuang e. Hei nuh pandai, nuh tuang e ni. Meic guayna sw ni tuang e. Ganvthau dum zaeng na alau rui sw ni twna sa nuh mak ge tu tuang e da. Ta pou pey nunc khou sa bammei tha, Bible rui sa bammei tha. Nang rui karam ni hei tuang si. Nang mature mei phamei khat rui sw ni de na. Tu tuang e da ni, nuh na hia. Kaniw rui sw ni de tu ni ni. Any question hi de, ki thu nang rui sw ni ni. Ganv sw ganv thau rui na, akai kakhun hei, ana thu lau ding so, twna laalou lou khou, ai kakhat sw ganv thaumei ning ni cho, athun hei kum ning ni cho, kummei zaeng rui na ganv thaumei, meic pha the twna laaloumei pui nang ai rui na, nsuzaeng khang tei nang rui na kapouc rui na, kapei rui na, kanei rui na, kapui rui na, kapu rui na, karam nina the. Bible tuang lat the. Hei ta kumna, nsuzaengmei pu tuang kaikhunc khou nai khou tu tha, kai tei mei ram khou tu tha. Alau nunc biak thang tu rui ni, kanac nunc biak thang tei karam nina the. Akhou rui tha rui sw ni ding the. Kathun tu rui ni, kamau tu rui ni, nsuzaeng ta karam nina the. Tu tuang hei da ni. Nuh ding e tho. Lau sa kamei kumna, apou rui na, mei example sa kanei baanv kanei hiu rui na, kakhwan pat tu ning e la, kanei nuh kanei ni, kanei nei karam ni twna kakhwan pat tu e ta. Kakhwan bam ta kanei nei guang na, hiu tei kadiang tei kakhwan bammei ta. Hei kummei thu akhat biak thang, hang bam khwan sini, lum bam khwan sini, kadut li bam khwan sini, talan lu li bam khwan sini, lip lip lat si sa tha na, mi tuang ganv ni nai puni na si sei tu ta. Kum hei de. Hei ganv khou tei, nang biak thang rui na, nsuzaeng ta karam tho tu tuang se. Kummei thu, kathun kamau swmei rui ni, nsuzaeng na, kapouc kanei le, mi tuang kaikhunc ta, nkou kai kaikhunc sw lum khou tei, kaikhunc swna, akhat khat khat swna kumna, mi tuang kaining khou, kumna kunbuk khou, nam khou, kailuangc khou lum bammei khou tei, kathun kamau, kanac nunc, katow nunc tu rui ni, nsuzaeng khang karamhmei hei nang thau the, tuang e se. Meic guayna thau e tuang e na samei ki tha. Meic guayna thau di the, athau ramh e twmei tei laa nuh mak khe twna Bible rui sa the, tu tuang the. Kalam ki thu aniu, hei kummei tuang foundation, kai kasiam thaumei tuang foundation hei lou tiplou mak ge tu tha. Crack pat puni se. Kakanv khou bak puni tuang. Karian pat thau puni na. Karian pat kani tu tha. Kara pat kani tu tha, kaphou kana kani tu tha. Nang tuang foundation ta. Nang rui lwmmei khou ta. Suaimei nai di na. Katuang e. Foundation ta kasi lou sui tu mak na. Ntau hei sai, kai adih kam tan cho twmei hei, katuang foundation ram tan le zan di ta. Kai tan hei ni. Kai daihmei tanmei sw foundation hei buay di tha. Tuay ke kani ding si gam ke na. Niu how ding e. Dui thum ke ra. Dui ba dang tha bammei tingbang. Akhatni kai pang ta. Katuang foundation na lagana katuay ke kani ne. Kut pro ta kan de. Kai hei di tan e twmei ta. Katuang foundation tan di ni. Foundation na tan di ta kai tan di ni. E kummei thu, kai tei bak bammei nai tu tha, crack nai tu tha. Kasi bammei tuang kan kakan, kara bammei kan nai tu tha. Nang foundation kalung khou, how bammei khou now bammei ta. Nang rui lwmmei tei, taimei tei, samei ta. Mi khou tei suaimei nai tu the. Ei the, chum, chum puni ning e ni. Chum na, kummei tu thu. Anei tuang foundation, nang ningmei tei, ai ningmei tei, lwmmei khou tei, lim kei de le ki, mi tei anei correction. Tau kalai khang, swn twn khang kage nai the. Tu tuang the. Asei aniu kaikhunc khou lung e. Now le gaanv lung the, lungcsuina lung lung the. Now le gaanv kana kei the, tang thei, katow pat the, kapouc kanei nai the, katow ziu ziu pat the, Ravguangc swmei tuang khou. Hei kummei ti thu asei anei, kaikhunc haymei kasiam khou tu the. Khatni anei nac nunc hei, tow nunc hei, gaymei tuang panty khou tei, gay ranvmei tuang panty lungc khou ni tu tha. Nang ai, nang tuang panty, atuang panty hei nthukmei e sa tuang si. Nang tuang panty, nang tuang standard ta, ai rui na standard swloumei ta, karian tatloumei ta, measurement swloumei ta, meic phau khou ta rui na kaniw, aniu nac nunc hei, tow nunc hei khou rui ku ding dat lana, mathangmei tuang step ta ku puni ta se. Anei rui na ceiling swloumei hei, mi tuang kai tuang ceiling swloumei hei, nang na nunc khang, nang taw nunc khang, kaniw khang floor sw ni ta se. Nang tei hei de. Anei na nunc khang taw nunc khang, anei tuang ceiling hei kaniw lukmei tuang floor de na. Mathangc bu khang kaniw ceiling hei nai ra puni na. Kaniw rui ni lungcsuina lungclou tei tui thei, kana kataw nunc ta ceiling tei kauh ra kani ding la. Kauh khit, kauh khit, kauh khit, step khat, kanei, kathumh, katei, kauh nganv ku ni tu, kaniw tuang ram lung ta. Kalam ki thu, anei tuang panty khou kaniw zauc ni nei na nunc na. Kapu rui na, kanow tuang phut tatmei, bai tatmei, pu ti tui tha, kanow how ni ta. Mei tu, yes, I need. Anow kauh tu thu. Ni, kage na ta bai ni tu ni si ni. Apu ni bai bam di ki. Sw bam di ki. Apui ni kum bam di ki, apu ta. Apu ta agi bam di ki. Kummei thu, kanow pui ta. Kakhang ta example de na, lungclialou ni na. Kummei thu, kanow alu pui ta. Mi e tui tha. Kaganv ta agi kan bam ni si. Garanmei tuang tha tu ngam khe tuang ni ta, ni ni. Kalam khou thu kapui rui lungc dialou si ta. Tu tuang the. Anei rui na lungcloumei anei tuang standard hei. Anei na nunc khang, aniu taw khang, arammei church member nunc khang, arammei Sunday school alau nunc khang nang rui lungc dialou de na si tuang ta. Pou rui na kalam saeng sa kan the. Ravkai lungc khou tui suam bo hei ta alau nunc zauc bam the. Luluai de puni, mobile zauc puni tiki. Ravkai lungc khou phone sw thau puni ki anei na nunc. Nang ta how lana, leader ta how lana, kapui kapu ta how lana. Kumna anei tuang standard hei, ta lungc tuang standard hei, lungc khou na lungclou na re tu tuang sam tei thu. Hei kiu thu Bible khou anei nganglou lung the. Nchumhmei tuang thiak kalung khang katuang the. Hei kummei tei thu anei na nunc taw nunc hei, mathangc mathangc swna step kauhna khou tei lungc ku puni the. Tu tuang the. Mi hei anei kaikhunc khat swna lungmei khou tei, gian tauhlou nimei thay sina thaylou nimei tuang kabam khat the. Kaikhunc swna lungmei khou tei, taleina khang sensitive swmei tuang part sa kan tau puni the. Mi hei meic guayna couple seminar pi zaeng rui na kakhan chuilou tho. Hei kumna kum si cho twmei ni, mi khou ta correction sw kan the. Question nai the than khou tho twmei kum salou ni e. Kaikhunc khat swna lungmei khou tei, now ga nai the, na nai the, taw nai the, pou nei nai the, baih baihmei nai the. Mi khou tei, kaikhunc kai khang de, kaikhunc kasian thau khou tuang ni na sa, seminar sa mi e. Khaklang tuang maekna, page number 2 tei zauc thu how puni ti de. Tatna palou nuh e. Pou kani ta sam na king thalak puni na, na kham ti pat na the. Khaklang tuang maekna, meic akhatna ta kung hianmei tuang maekna, nzian kadanna swloumei kage na hei tuang se. Kaikhunc khou de. Na padeih pungu ruh pum nuh e, khat kanei pum nuh de. Kapou kanei nai puni. Kathunc kamau ni akhatna ramh kanei kathumh padeih pungu ruh ni naimei nai puni. Mi khou tei, kana nunc ta kapui kapu rui na, khaklangmei tuang maekna, lungning re tu tuang e, gayna lung khou tu e tha. Hei the, kapou kapei rui na standard set swlou nimei kiu. Gaymei tuang lungcdauhlou nimei kiu, mi hei tu. Khaklang tuang nai nuh mak khe. Nang kai kaikhunc, kai kaikhunc na gaymei na tu e tha. Alau ganv thau lat na ke, nsungmei lat na ke, meic guayna tan sam rap ni. Alau ganv thau nsung, alau liangmei tuang now, kathunc, kamau na gay puni ding so. Kamau nunc ni sam rap rama kapou kanei ra sw ni na de. Katuang hei ta samei ha. Nthukmei la samei tho. Ngam dei, ai ngam mak nge twmei tu surrender. Ravguangc khou pumtan nei khou na ni, Ravguangc nang kha. Akhatna ta kung hianmei tuang maekna, nzianna lungning na re, hei di se. Hei pastor ke salou nimei thu, nei ministry guaymei khat salou nimei thu, meic guayna khang the, ram Emmanuel Baptist Church na ram mak ge, niw Zeliangrongmei guayna sam tuang the. Khaklangmei tuang maekna, kung hianmei tuang maekna, mi tuang kaikhunc khou tei, lung e tu thei, kaikhunc khou tei, nchunzaenghmei garanv bam ni the. Heikum ti mak ge tui tha. Thunmau nunc kak khou tei, le poupey nunc kak tei bera bam ni the. Chana nunc kak tei bera bam ni the. Kumna kaikhunc kasiamh mak nina, kaikhunc hei mei pat ni se. Tui zaeng rui na, katuang foundation thangc tei, nchumhna sw ti mak na. Nchumhna treatment sw ti makmei zaeng rui na, mi tuang problem hei pat ni the. Kummei zaeng rui sei hei, meic guayna khang, mi tuang seminar hei nai bam tuang the, akhatna swna lung nina the. Meic guayna chwnchapna lukmei. Kalai bu bai kanmei tampy kaikhunc akhat tuang lam guay khou tei, baanv num gut, gut dat, gut dat, gut dat bam mak khang ni. Laa sang da Genesis 2:24 sa kamei ta. New Testament ni sa the. Kalai bu bai kan e tui tha. Tampy bai kan e tui tha. Mi khou tei, kumna sa ni sa kung si ding na ni. Khou pui pu ni dungc bam di na. Kapui kapu e twbi zaeng rui na, advice, kage naimei tuang khaloumei tu tii khang the. Yes, hei tuang sumh ni Bible nunc na ni. Kummei ki thu, mi tuang kaikhunc ti hei, kalai bu bai kamei kaikhunc ti hei, kapouc kanei kapui kapu rui na baanv num gut tan tan lana, kage naimei khou, num gut khang kage naimei tuang kan nai puni, ki tu exceptional case. Nai la khou, exception nai tan tan na kandih khou. Kummei ki thu, kai tui na thu. Hei kum nin te, kum lang nin te, kum mut chi, kum nin chi, hei guayna tei, sw ta nuh mak khe, tuang e se. Karana lungc thay kan tei, patlou nina di the, tu tuang the. Hei zaeng rui sa tuang ni na Bible khou. Aniu alau na gay, chamlou ti tho. Bible paan chamlou ti tho. Rav kalum chamlou tho. Aniu amu dou mak khang tei ni. Kasam piang na lou tho, kaikham na lou tho. Mpeyna sana bammei ta. Mi khang tei na, train up sw tho tu tuang e se. Tu tuang the. Mi zaeng rui na, kalai bu bai kan e tui tha. Nowkau mi kan e tui tha. Kapouc kanei rui na, kalam kaguayna khou tei. Control, interfere sw dat makmei rui na gay the. Gay ran e, tu tuang the. Mi hei digestion sw, tu za khou sei the. Kumna aniu question ni sw bam khou, twna salou the. Alu nunc, kaning nunc, nunamei, chwnchammei, naina lung khang the. Kaikhunc khou, chwnchamna lung khang hei. Alu nunc, ni kaning nunc, ni nai ding hei sa ni, mi hei aniu khou bammei tuang ding ne. Khou bam di ki sa tu sa si, sa mak tu tuang the, ra ra ngai di ta. Guayna, kariu riu guayna ra si ngai de. Kaning nunc, mi ki thu, kaganv, kaina, kaganv, kaning nunc twmei hei. Sasapui twna sa la khou. Ndang amang now hei kaning ta hei na se. Ni, katanpu now nunc ta sa tuang e na. Kaning nunc, khatni alu nunc, kaikhunc khat naimei tuang ganv khou hei, meic ning nunc le, alu nunc, khatni mpouh nunc tei, chwncham lungchamna lung khang sw nina re. Tu tuang the. Kaikhunc tuang lam kaphian thamei ganv khou, sa suanmei tuang ganv khou tei, mi khou tei, mi ta kanmei alu, tw rui na, mi ta kan the, kaganv nai the, kakai kaikhunc nai thena. Heikumna mipui ta rui ni han guang da lana, kaikhunc khou, mi patmei tuang kaikhunc khou tei, kamei rui guang lana, tam lana, swmei hei nuh dai. Nuh mak ge ni. As resource person na daw. Baihmei tha. Nuh mak ge ta se. Ni. Meic khat kai tuang, kakai tuang di de, kakai kaikhunc di de. Ki thu kakai kaikhunc mak khwan sini mi khou tei, alu nunc na guang lana, tam lana, sw nuh mak ge. Sw makmei tu rui gay ran e. Advice guang ti nuh de, kum ta gay ran plak dai. Kum khou ni, kum bammei ne, kum ta gay plak dai. Ram kai kum bammei ne, Bible kum sa ne, gaymei tu idea ki thu exchange sw nuh de. Heikummei ki thu, kapaeng thana guang da lana, sw dat lak nina the. Kalam ki thu, now suanmei tuang gaymei tei, now kaumei tuang gaymei tei, kapu rui na, hei tina pui ti hei, nduang guay hei na sini. Nang khou nsilou dui, tu hei na. Sasapui di akhou nsilou hei na si. Ni, ai kaganv hei na. Kata katanlou hu, nzianlou hu, nang nei lungc suina lung thu. Nang ni nang ganv ta nzian nu de. Nang pang sw nuh mak ge. Ni ge namei tei kumna instruction, ncham chui haklou na patlou tuang de ne. Heipui rui na, kaikhunc khou guang dat lana, kaguay tu lam ta interfere sw dat nuh mak khe. Sw makmei tu rui gay the. Mei neilou o, kage naimei tuang sa swlou o, gay the kumna ki tho. Hei guay swn sa guayna khou tei, guangna tam lana, kaning swna tuang salou khou khabe sai the. Hei kei thu sw dat mak khe, sw dat mak khang the, sw dat nuh mak khe. Heikumna kaning nunc la ni, alu nunc ta, pou nunc ta, kadai swna alu nunc, chamchiang gayna lung nina the. Nang biak thangc na nuhmei kam, chuzaeng anu karam mo twna sa de khala. Kum ta alu nunc biak thangc karam nina the, kumna kaning nunc ni karam nina the, kanac biak karam nina the, kamaek biak thangc karam nina the. Mi hei the, nthukmei naimei ni. Heikumna mpouh bam nuh de. Mi tuang khou tei mpouh swna naimei kaikhunc zu na khou tei ni, mi nunc tu rui ni katuang katuang kalam kalam thay lana, mi khou tei boundary ta thay lana, mi tuang boundary ta kan dat nuh mak khe, tuang the. Heikumna lungc ti khou rui na aniu tuang society hei, church hei mi tuang kaikhunc khou tei kara gaymei gaymei naimei tuang e. Kathunc kamauc rui kapouc kanei ta nzianna siamruai swloumei, kapouc kanei rui ni kathunc kamauc ta nzianmei. Kathunc kamauc rui na kapouc kanei ta nzianna siamruai sw nina de. Kanac lu nunc mi tei kan hina, mpouh ni, kanow kau de la ni, alu nunc tei ni mi ta ngam thau rui siamruai sw ni de hina. Kathunc tu rui na, kamauc tu rui na siamruai sw ni na, kapouc kanei tuang siamruai sw nimei thau rui sw ni de hina. Number one, kamauc tu rui sw nimei. Tidau tu sangay nang na, na dut dut na khou, milou mak e twna dui, dungc nganv mi ta kan na kum tini kan ni. Kamauc tu rui sw ni de hina, kanac tu rui sw ni de hina. Katuang he. Heikumhmei thu, kathunc kamauc tu rui na, kapouc kanei tuang siamruai sw chuina sw ni di the, athau ding the, twna sw ni the. Kalam ka thu alu mi ta kanmei pui tha, kakai kakhunc kha nai katuang responsibility naimei de hin si. Kamei ni kapouc kanei nai na, kapouc kanei naimei siamruai suang kage naimei tuang pui tu rui na, kakai kakhunc khou guang bam zing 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 bam na nuh mak khe na si. Mi bammei kaikhunc tei de. Kum kan ti sa kakai khou sa kam kumna mi tuang kaikhunc khou tei bera bam na si. Sa ta mang de. Samei kaikhunc ni nai, outspoken swmei thu. Ki thu mi khang ta problem ta puni hina. Kum twna guang lungc bammei pui tu rui na, kapouc kanei tuang siamruai sw chuina sw nina the. Tw tuang the mi, mi hei nuh khang nang e ni. Alu nunc ta guang siamruai sw ra sa tram ki de. Guang a sw nina de. Ngammei lungc khou, mipui mipu ta nzian ni de, chakhwang sw ni twmei nai tan tan bam de. Kum zaeng guang siamruai sw ni de, ngammei kam nuhmei lungc khou ta sw ni the kum ki thu. Mi tuang responsibility kaniw ni nai the kum khwan sini. Guang a lungc cham bammei nunc khou tei, nthukmei tuang responsibility hei nai e. Hei tei kathunc kamauc rui na kapouc kanei, kaganv tuang siamruai sw nimei tuang lam the. Akhat bet kadat padat khou tu hei tha. Kapouc kanei rui ni, kathunc kamauc nunc ta, nzian chena nzianlou ni tuang si, kadatlou ni tuang si. Hei nai de he. Mauc nunc thu aniu tuang siamruai sw ni ha twmei chum thena ni. Kummei ki aniu tu lung ka, ta thu twna hei kalou ta nuh mak tuang, nzian ni tuang, kamauc tei ha. Kapouc kanei rui nzian ni tuang. O, hei, amauc ding theni, Ravguangc thuk e. Thuk kuna bam ni nai the, amauc ta how rou la ni. As, amauc Ravguangc thuk kuna kang lau ganv kamei thuk e, mak e na si. Kamei hei nang tuang siamruai sw khang na ni guang taram lana. Kaganv ni nai, kanac ni nai, meic baihmei kandih tuang siamruai sw, Ravguangc tuang siamruai sw guang tuang the. Nang nai bammei ni, kapouc kanei nai bammei ni, kamauc ta nzianlou khang, kung kadatlou khang, nang nai bam tuang the tw tuang e si. Nang thau ni nai tw tuang e ta. Rapou rapei tuang kan sw kan ta, kapouc kanei tuang thau ni nai tw tuang e ni. Heikumna kapouc kanei rui na, kamauc ti hei nzianlou tw kum ni bo. Kunglou tw kum ni bo. Simrui sw hei, sw hei ra puni di. Simrui sw mak kane bammei ta, kum ta la sa kumna liak puni, reason khat nai puni dui. Zip thau zang mak bammei ta. Ganv pani kum ning e, na ni kum ning e, mak guayna di de. Hei ta kalang khat the. Ki thu, kapouc kanei rui ni kata kunglou ta mak pu zaeng rui na, simrui sw zihmei za ni nai na si. Hei ni nai de. Hei kandih khou bammei na reality aniu thay khou tu thay bam tuang di ta. Ki thu nai ngam di mak nga de. Ki implement khou tu tuang ta. Sai couples marriage khou sa ta. Kung nzianlou ra khou ti tha. Simrui sw chiu hei na si. Tu tuang the. Sa ta mak si simrui sw ra puni di. Kung ra nzian ti tha. Hei nai tuang se. Gayna neihlana, pui nunc, pou nunc, pey nunc lungc ni tw e tha. Nang thunc nang mauc ta nzian la di hou tu tuang ni. Nang na nunc tei ni. Nzian kum ra ti tha kaniw ni nang ta nzian ra puni ni. Simrui sw puni ni. Mauc nunc guay rui na, pou nei ta, ganv sw ganv thau ta, simrui sw chuina sw kan. Tabui bam bu sini, nang bi thangc rui sw kan the. Tabui bam bu sini, kapouc kanei rui ni, kamauc nunc tei nzian chuina nzian kan the. Nzianlou rui ti thau khou ra kan the. Tu tuang hei ta. Kumna kamauc na kei bam khwan ni tw e tha. Pou nunc, pou salou ni mak kanei kathumh. Mauc nai bam gay khwan ni tw e tha. Mauc nunc kaguayna tini, nchamc rap rap ma swlou kham tiu. Twmei ni salou ni si kum nina di. Mauc khat ta kung hian. Ni mauc khat ta kung cham mak a, hei ta suai thi, Christianmei thiak ram hei ta. Kum bam kalak e rammei ki thu. Ki thu, aniu Zeliangrong kani kum ni nai twna sa the. Hei hei, fact. Pang di hei na si ni. O, kum bammei twmei hei ta si. Ki thu, a tei tang ni tei. Lama ra twna. Ki kum bam gay the twna sw tuang si. Aniu ganv thau pang ni sa the kaniw, ganv sw ganv thau sw mei pang sa sa di tei. Gu sw ga swmei thu lungc riu thene twna sa bam gay de. Ta kamei tuang ganv ta, sei daw kum thu thay mak pu zaeng rui na kum bam gay di ta si. Heikummei tha, kathunc kamauc gayna nai tw e tha. Ganv thaumei now kum kan diu. Nsungmei alaumei now kum kan diu. Hei guayna di hei. Treatment ta, nzianmei tei nchamc rap rap ma, pou pey, nei nunc na swlou kan the. Heikum ti mak ge tw e tha. Nsungmeipu now twna na nang daeng guang de na si. Alaumeipui twna na guang puni na ni, ganv thaumei twna guang puni na. Kalam thu ata thu guang ta lou ni mak khe, tw puni si. Ata thu nzian mak khe. Karuimei thu ai guang si kamei lazih tuang de tw puni si. Lazih ni na nai bam sak za di de nai tuang na meic ganv sa ta ravchap bangmei tu. Heikum puni pi zaeng rui na, kaikhunc kasiam thaumei khou hei, pou nei nunc kaguay rui na, mauc nunc kaguayna ta. Nchamc rap rap swn treatment sw kan the. Siu siu kalou ni hei de. Kandih lung khou siu siu ti mak ni ki Ravguangc, Bumaengh Nthanmei rui lungclou e tw e tha. Nang khou lungclou chang e tw e tha. Ngam thu ngam puni di de. Ngam puni de. Mi thei pou nei rui sw nimei tuang the, thunmei rui sw nimei tuang kalam sa sa kan the. Heikumna taw nunc ni kei de kei puni the. Mi khou tei kaikhunc ta kumna lungc nina, puam lay ta kumna ta, kaikhunc daihmei khou dai. Kumna lungc nina cho. Katow kei nganv gay puni the. Thow kummei sa thu, thei gaymei gayna tow zu the twna sa bang e ding e. Sui tang hei ta. Ni lu tow, pou tow. Lu na, pou na. Hei nganv nunc gay bam nin si. Ru sui nai tu, ringmumei nai hei tu, tu bammei na. Mi nunc pang tu tini. Ntaw hei pou nei tuang thou peyna nai the. Taw nunc kaguayna ta. Nchamc rap rap ma laalou khang si hei ni nai the. Nac nunc guayna, nac nunc ta. Kapouc kanei rui na, hei guay ta, kung nchamc khang. Nchungmei na twna kung lang, katow ta. Alau liangmei pu na na, tow twna khang kung lang. Ganv thau liangmei pu na na, tow na kung lang tu e thei mi khou tei. Christian tuang kheiliak ta lungcdauh khana si. Rey rey dau suammei tuang thiak de pang tu tha. Zingmei ganv lungc bammei tuang dau suammei tuang thiak de. Heikum twna ntaw thu aniu khou gaanvmei guang thena. Khrista tuang riu hei, Ravguangc tuang riu sa guang thena. Nac nunc taw nunc kaguayna kan tei pou nei puipu swmei nunc rui na. Nchamc rap ramei tuang treatment tei swlou nina re. Swlou khang the kum ti tha. kaikhunc khou chuzaenghmei, neihlamei, chunchamhmei nai the. Pou nunc ta puan thaumei khou ni thu, poupey rui swmei tuang thiak e nai the. Puan thau e, put re, pang e. Meic guayna tei ngam e the, kum swlou ni the, ngam ma ta ngam ma plat the. Pou nunc khang tabui ti bo, biscuit mithai ti e. Tau tuang ganv khou. Meic guay ta ni, meic guayna khang tii mei ta tuang ni. Akhatna khang tii tan ta khan tii twna tu ei, na pang ta ningting hak tei na. Apou ta nzian so, apei ta nzian ke, akhang ta tii zan ke, hei khang tarana tii tu puni se. Very, very intelligent. Alau nunc pang. Nei, thay mak nunc di ka sa bra tan hina ni. Apou ta nzian guay, pei ta nzian guay tan ni si, company na, hei kummei nai puni si. Hei kummei thu, gusu gasumei khaklangmei tei, how pat di tu e thu. Nei tuang gaymei tuang Christian tuang gunga ta lungniamlou mak khe. Hei kum twna pou nei rui sw nimei ta. Titumei tizangmei khou, mithai kaitangmei khou, achapot timei khou tei, kani kage naimei tuang taanv taanv khou tei, alu na ni the, alu tow ni the, mpouh tow ni the. Meic guayna katow kaguayna tei hei equal treatment timei hei Christian kaikhunc khou gaymei nai pi tuang the. Pam thau puan thaumei tuang khatni nai, mi tei ni, tow nunc kaguayna ta, nang kaguayna ta, mi tuang taanv tei talou ti thu, gaymei the. Mi tei ruina kapouc pei sw nimei tuang the, kanei rui sw nimei tuang the. Aniu ni, alau maimei, thunmei nunc tei, gaanv nunc tei, chanana kei tu the. Heikumna sa e, puipu poupey nunc sa e, nei kapaeng guangna puni the, ngin twna guangna puni the twna salou khou. Kummei thu achana nunc pang hei, ata riu pat puni na. Aguang kaniw plu bam gay ni. Sinsin mak gay hina. O, pa thau guang the, pa lau guang the tu sinsin gay ni na. Mak gay puni. Hei ta kum ni sa twna sa e. Anei na ni kazauh ni, anei khat kazauh puni ne. Kum ni so. Anei chana na khang ta, tirey tu ta, mithai ni ne. Anei chana na ta pam tharey tu ta. Heikum ti thu, hei na ta, hei na hei na si. As, apu thau ra, apu lau rui na, ata nzian ni ke. Kanac hei na, anac ta nzian tan ta ni na. Kaniw ta ni nzian na, meic guay ta nzian ngam the, kaling sa ta ni. Kumni kanei rui na, hei khou, howmei khou, ndauh kumna kaliulou nimei thu, nang chana na ta. Priority number one khou lou rey ni tuang si. Hei tang nang na ni ti tu. Nang khou rui lungc guangmei nang pum khou rui kaimei na tei ni ni. Hei kumna sw ni hei ta, kum ti tu ni la hei ta sin, sw zay hei ta sin. Kumna, hei ta, nei ta namei ta how e tu e tha. Kapui lau rui, kapui thau rui na. Ni, kumna kapu lau rui na, kapu thau rui na. Ai taanc bammei ta how ni si. Dungc nang khang how puni na, or na tu nang how puni na ni. As, kapu hei kumna nimei tu. Anac khang tirey ke, anac ta puan thau rey ni. Charyn ran nei la de, pui ta, pu ta. Ni chana pu ta. Chana nau ta. Charyn ran nei la de hoi. Kumna khou ba gay tu ni na ni. Hei ti si, hei tuang swn sa de khou dynamics nai tuang. Hei kummei tu tha nei, nowpu nunc guay, now thunna nunc guay ni ni. Anei kaikhunc khou lungmei tuang ganv ta. Mi hei ta nina re, sw nina re tu tuang the. Mi ganv sw ganv khan ni nchamloumei tuang lat. Heikumna aniu hei sw ni the. Kabangc sa ta mi tuang paragraph na khang luailouna aniu luai kani sw puni de. Kabangc khou hyloumei tei heikumna salou ni the. Kapui, kapu, kapouc, kapei, kanei rui katow, kana nunc ta nchamna, zaeng nchamna swloumei, treatment bai baina sw makmei, lungcsi lungcgay thay makna, naimei maengmei theilayna, kasuat kasuat theilayna syan puat kaipat tiimei khou tei pian thayna lung khang twmei ni nai the. Mi hei ni meic guayna ni kaikhunc daihmei khou lungmei khou thu mi hei ni practice lou khang the. Mi lung khou kanganv explanation sw sw nung tu nai the. Kasuat kasuat theilayna sei thunna pang hei, chana pang hei lungcgay lungcsi nai puni the. Talup tumei tumakmei nai puni. Talup gaymei lam ni nai puni na. Heikummei thu kasuat kasuat theilayna, alu nunc mi ta kami nai puni the. Kasuat kasuat theilayna government taanv taanvmei nai, kummei ta kamei taanv taanvmei bam na katuang income bai bai puni. Kasuat kasuat theilayna, kapouc kapei kapui kapu khang kumna kaikhunc khang tiipatmei tuang ngai na ta. Aniu neihla ni the. Pian ni the tu tuang se. Khou ta gu sw ga sw tu nuh khe tuang. Aniu Bible khou ding cho, lungcsimei swmeipui rui guang lana, syan offering ti kani la, mei tei na tei na ta kaina kummei Ravguangc rui na ni, yes, heipui ta thungc kulou kani la, heipui ta zaykaeng kulou kani si. Baih bang thu beng ngai ngai kumna pun ho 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 bammei tei, as kummei tuang ni, lianmei tuang ni na. Kasuat kasuat timei tei nthukmei tuang si. Hei the, heikum thena sei hei aniu nac nunc swmei guay ni ni, alu bam nuh de, mpouh bam nuh de, maek bam nuh de, kasuat kasuat thei layna, akhat khat khang tii karimei ta aniu laalou ni ta ne twna kumna laalou the. Kaikhunc lungmei khwan chamrap ram ngam mak ge maansei hei, katuang lungcsi lungcgay baihmei zaeng rui na, ki kasuat kasuat ti tining the twna aniu pianlou thay se. Pian thay makmei khou rui pat tuang hei na, pat re. Heikummei zaeng rui na, mi tei pianlou thay khang the tw tuang the. Kum twna ding tiki, mei pastor twna ding ki, mei chowkidar twna ding ki, mei taanv taanc ti mak ning ki ni, taanv taanc mak pu rui, kang thu, car laalou de tu thu nuh nuh mak ning na ni, pou kanei rui na kapui pu rui na mpeyna khe, expectation na dalak ta, unrealistic expectation the. Kummei zaeng rui sei, kaikhunc khou chwn cham lung chammei, ku sw ka swmei pat mak khang ta, khaklakmei pat mak khang tei, saloumei thu, asei hei, Mother's Day guang the twna salou khou, Father's Day guang the twna salou khou, mi tuang ganv khou tei, gift tii puni, kaipat tii puni si. Alu nunc tw rui na, kanac nunc tw rui na, kapui kapu khang gift tu guang pat ni ding e so. Tii rap rap na, tii mak ni nai the, tii mak ni kai mak ge, tii ni gay ding the. Tii nang e tw tha. Ai rui na khatnimei ai kapu hei twna salou khou, ai anac nunc hei meic ganv nai the, kamaek ni na gay the, amaek na gay the. Amaek nunc khat, number one, maek khat rui na kamei hei officer the twna salou khou, amaek kaneimei tw rui na lau taanv the twna salou khou, amaek khat rui na peon the twna salou khou na ni. Amaek khat rui na akhang coat suit lou guang puni the. Fine. Kum khou hei kamei government ta taanv pui na, lakh kulou phung pui na kamei a. Ni, kumna kaganv ta ni, mpouh ta, lakh tumei pui na, akhang coat lou guang ni si. Fine. Kum khou the, ni, ani maansei ni tu brain hei function zam de na, katuang lou tei lakh khat, lakh khat ringu, sing rui kai ringu thay na maansei tu na ni, calculation function dam e. Mai ta na khou brain tu a. Kumna khat rui na, kathian dungmei pui hei kumna kei tei thei, katuang income raumei pui twna salou khang se. Kamei thu, kanac pu ta ni government tuang taanv ta income raumei pu na kanac pu khat a. Kamei rui na, akhang hei, nrui dui kung, ni, akhat lou guang puni the salou na, akanei lou guang puni the, akaipui khang le, amda na nunc sa khang le, ni taw le. Lou the kummei thu ai rui na kum ni ha, o, akhat thu akhang car ti, coat ti, nrui dui ti, ni, pen na khang ti. Ai kum khat ni ha. Kummei thu akhang ti gay gaymei. Ti rau raumei ta, ai rui zauc keyna, lou keyna, nut nuk e tuang e ta ni. Katuang kasuat thei layna khang ti tuang ni the. Heikummei tu thei, nac nunc pang rui sam rap rap tini tuang mak ge. Heikum twna kamei neihla neihla ti mak ka tei, kapouc kapei kanei nunc tei ni, thuanc ku ding the. Pian thayna, gian tamei, bahap tamei, poupei, pounei swna lung nina re. Lung khang the. Mi tei Ravguangc na swnmei kahawmei, Ravguangc zaekmei ta din si. Kamei lungning rui tin zang dimei, khatni kasuat thei layna dimei. Tei thumna pou sangna tii mak tu turam nge na si. Mei thei tini tini thay tuang the. Mi khou tei adjustment swmei tuang gay ta. Kamei ta khang tigay, tirau pi zaeng tei kum, tigay pi zaeng kum twmei tei. Kaikhunc kapou nei khou tei, kaikhunc khou tei. Chana nunc khou tei. Thunmei nunc khou tei, tei pan bang nina the. Tu tuang the. Titimei laa taw taw tei, pian thayna aniu lung khang the. Simei tei how pat duak duangmei tu lulung khou tei aniu lungmei hei ganv kei khang the. Meic phamei kabah thaymei khat swna, gian tanmei nunc swna, lung khang twmei hei the. Khrista ram gay kaikhunc khou ruina lungcliang khang, gandai liang khang, alau liangmei nganv khou, mi tuang ram gay ta, Khrista tuang ram gay tei aniu lungcliang khang e twmei hei aniu Bible khou thanna nai the. Heikumna sei kaikhunc taina lungmei tuang ganv khou, nthiamna lungmei tuang ganv khou aniu kumna lungcliang cho? Nzianna lungcna the, Khat katanna lungc nina the. Sa kan the, kasutmei tuang lam sa kan the, balay sinimei tuang lam sa kan the, akhaeng saengmei tuang lam sa kan the, kalam peyna nai the, sindui tuang lam sa kan the. Mi guayna khou tei aniu gian tana, baihap ta lana, alam sui lana, lamdihmei tuang maekna. Anei biak thangc rui thu, tabuibui bam khwan sini, nuhmei kam, aniu biak thangc rui thu, nchunzaeng anuh khang karam o twna samei khou tei, asei hei kaluaina dinclou dat pui tuang the, salou ni the. Nkham niamei khou salou nimei thu, ganvsw ganvthau bam pu, alau bam pu, aniu meic guayna hei neihlana lungc khang the twmei tei ni salou ni the. Aniu neihlana lungcmei hei nthukmei tuang bam nai the. Neihlana lungc o twmei sa the. Ecclesiastes 18, 8 tuang 15, 9 tuang 9 khou zauc de tha, page 1 khou zauc de tha. Nai the, kandih tuang panty chaengluan khou hei kumhmei mpeyna nai e. Heikumhmei zaeng khou ruina, neihla thay o tw sa tuang se. Enjoy swna lungc o tw tuang. Celebrate. Neihlana lungc tho, nowpu, ganvsw ganvthau kaimei nunc ni neihla ranna lungc tho. Chwn cham nung chamna lungc khang kage nai the twmei hei nthukmei tuang lat bam di the. Tabui bam pu sini neihla thay nina the, katan thay nina di the, pian thay nina di the. Ala tei aniu first session tei meic sa ta salou kan the, mei ki kaluaina sa tei ni meic guayna khang gaeng tei na. Aniu tuang Deputy Commissioner le pari ra kai khou kamei sa e ne, ganvsw kaithau nunc ta kamei pari ra bei sa e, aniu than ni ta. Mei thanmei tui tuang question than ma tuang, nangniw sei ganvsw ganvthau, ganvsw ganvthau tei tingkum bi than gei ku the. Tui tuang taanc tak lou nimei na bam tuang panty khou regret, lungning khang ngiumei ni. Ai kumlou kham de nai ni tuang, twmei tabui tuang nai cho twna kamei than ni ta se, ganvsw ganvthau pang ta. Kalam thu taanc datmei ganv na, taanc dan thui ngammei tuang na. Kamei rui sam thu ai than kaba thu kamei zaeng than thu ai alau bammei tuang ganv ta. Ganvsw ganvthau pang na lungning na lungclou bammei regret swmei ta. Kaniw kumcna ai lungclou mak khang, kaniw khou ai than tuang e twna sa tuang ni. I the. Heikum twna aniu sei hei, lau maimei guay ni. Aniu tingkum gei khe kum ganv, ai kumlou kham ni ganv ni tuang, ai kumlou kham mak khe, ai decision lou swlou kham, ai talou kham mak khe twmei ta, ganvthau kummei ganv khou, nei heikumhmei tei rau khang, rau, rau, rau hiu hiu kai khang ni, sa tu nai nai bam khang de, kandih ram lou timei thu, nei nam bam kanai di na ni, Ravguangc ni thay ni de kum ki thu. Hei tei rau khang tei ntau rui na, nei taanc sui talou khang kage nai the, nei now tuang zian sui zian khou, kumlou khou, nei ngammei lung khou, Ravguangc tuang pumtan ni lou khou, now nunc ni hei kumlou khang the, twmei hei salou ni the ganvthau nunc. Khou ni, sa haklou nimei thu, ai ni khat ni sa kan the. Dimapur rui na Nagaland ngakmei tuang, Kohima ngakmei tuang saengkam, Kohima khou rui kai datmei tuang saengkam khou ta, kanow kakhang si twna, ganvsw ganvthau ne, karapou karapei de ne. Kanow ti hei, hei karapou kaganv rui na, nzian hang a tu e. Kanow kakhang si twna ni, Dimapur thiam phungc kei ni na, treatment khang. Ai, kahu kadung the ai, driver daeng tuang the, taxi tuang kei kathei tu tei, e, nang phungc nei ta, karapou karapei nei dungc bam ni se. Kanow tei kiu kumna pam rui ma, kakhang si twna, simrui sw chui hak ke tuang ni. Hei kai, nang phungc nei ta zala na khang kai hak ding e ta. Ganvsw ganvthau ni kum bam ne, lau na ram, chabuan nunc na ram ke kum nimei hei twna ni, ganvsw ganvthau kei hei, now tuang zian hei, ganv tuang zian hei, hei ni de tuang e ta. Di kam gay mu tuang e. Laeng ni zim cham ni de ta salou ni the. Nang pu nunc ga laeng nunc ga ni, mun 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 lou na. Ai tuang rum zin ta kan ni. Laeng bai ni zin ta ra ni. Kri si kri pat ta ma ra, laeng zim cham ni. Ei ta na mak ge, ei ta na mak ge. Ei ta tingsai ma ta bak pat tuang in si. Gay ta katum nina de. Reconcile ta katum nina de. Rum bai bai kazip ta nuh mak ge, zip ta riu. Nang lung pum bam sini. Tang khana zip cham riu. Zip cham nina de. Nu ding e ni. Nu ding e. Laeng khana zip cham nina de. Nganv ni. Now ta kalou nang lung pum hei na, meic ram kai, pam kai zip ta mi ta tu nuh mak ding hei. Rammei daeng zip tamei tu nuh mak e. Laeng khana khou ta kage nai lang pi zaeng rui sa lou khou. Avoid sw ngam mak zaeng khou na agilou nang e sa khana ni. Agi mak khang sw ni tei ki cha mak nang. Exceptional case khou. Kilou nang ni he tu tei hei, lou ni he tu tu. Lang a ta zin cham rui solution khou dam tei ni. Zin cham ni ni. Hapta khat kanei pu khat lang bai bai na se bam mai tram ni. Suai bam he, kamei tu sa. Du kida bam ni na. Zan khatna si, zinu khatna si ni. Lang bai bai na zinu mak ge twmei tuang commitment na ni. Lungsaeng, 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 lungsaeng kummei tuang ganv khou hei, ganv sw ganv thau pang hei. Chabuan ganv khou lang mazin cham ni na ni, na ni kum tuang nganv pang sw. Katow ni phay, phay nei. Sui tam bu nganv pangmei na di na. Kumna chabuan ganv khou ni lana. Kumna swn cham how lung thar gu. Ganv thau guang khit. Problem ta gay gay khit ni de. Na nunc tuang taw nunc tuang ba ba nunc tuang na tuang problem ba gay khit ni ta. U rui ki ganv sw ganv thau pang e, rapou rapei kai zay ni rui ki. Kabam bai bai na lung thau ra. Lang bai bai na zirap twmei ni hei ni. Ai ta sa khou tu e tha. Nthui mak khe. Problem nai zam nu e. De. Yo, problem nai zam ze kri ni na si. Lang khatna khou ni. Nu ding e ni, aniu tu kum nuh mak khe, aniu tu kazaw tha ni kum nuh mak khe tuang de. Duilou le khou zaeng bam ni. Ai kani bam ni de. Nam si bam kan dio, nam gay bam kan dio. Perfume rui mei nam si di, example sa ta kum kan ta ni, ta kum kan nam gay ni di da. Ki mei mei khou nai tu ni da. Nam si nam gay la ram ge. Nthuk liangmei thu, thanmei than makmei la ram ge. Nang nai pup khatna the la sa kamei ta. Akhatna de ne. Hei nai thu, ganv sw ganv thap khe gay kan ni. Lang khatna khou, lang tu daimei ho, gay hei ki thu. Freeze na si mai ta ni. Ti thu, lang khatna khou zip han. Khoutei swn cham lung chammei nai puni the, swn zaengmei nai puni the, garanmei nai, mei nunc rui howlou nganv ni nei tei. Di kam gay kan tu cho twmei how pat puni. Example set lou puni, la sa kan kumna. Anei na lungcloumei hei, anei na khang. Sasa khang na nai khang, ai sasa pui nai lungcloumei hei, ceiling guat ni si. Mi tuang ceiling floor khou ta kanei rui na, duan tha dat puni. Ai rui na sasa pui nai akaipui le, zim cham tu mak e tui tha. Kanei ni now kya tu mak gay tha. O, kumna pu nai pui ni kum bam dui. Kum kan di ke, ai ningtow di ke, how di ke. Ai ni kum nuh zat dui. Lungpuam thau tei tha, kum tha, muna mak pare ta kumna. Ni, kabam bai na ruan tu nuh zat dui bam ni si. Example simei di na. Hei kummei thu anei, na khang, na nai khang na ram mak ge. Na khang, taw khang, zuk zuk kin kin lungc kan ni mak khang anei ni. Standard, Bible tuang standard, example gaymei hei anei kumlou kan e. Twmei hei salou ni the.